مع كتاب التلقين في الفقه المالكي للقاضي عبد الوهاب البغدادي. يتألف هذا الكتاب، كتاب التلقين، من 25 كتابا و35 بابا. Seg dagi ara d-necreḥ, in ca Allah, di lmajalis i d-iteddun, ma irad Rebbi subḥanahu. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Tagi d timlilit tis 14 di شرح كتاب التلقين للقاضي عبد الوهاب البغدادي، i yemmuten, المتوفى سنة 422 للهجرة. 422 للهجرة. ذا الجزء الثاني في كتاب الزكاة. الجزء الأول شرحناه. الجزء الثاني اليوم. D asmekti kan, sagi d aḥric wis sin. D asmekti kan, kra n temsal kan n zzakat, mbeɛd ad nkemmel di lmuḍuɛ n wass-a. Nenna-d, شرحا للتلقين، الزكاة ركن من أركان الإسلام. الحديث حديث ابن عمر: بني الإسلام على خمس. Yebna lislam f xemsa terkizin, d ttewḥid, لا إله إلا الله محمد رسول الله, taẓallit, mbeɛd leɛcur, zzakat. والمصنف قال في كتاب الزكاة، كي نقول قال معناها داويغ ما قاله، المتن، متن: الزكاة من فروض الدين وأركانه. كلام مختصر، معتصر، مختزل. الزكاة من، تفيد التبعيض، معنى llant wiyaḍ، من فروض الدين وأركانه. Akka i d-yenna. Nemsefham? والأدلة كثيرة، ذكرنا حديث ابن عمر، nebder-it-id Rebbi di Lqur'an, أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Yenna-d, akken i ɣ-d-yumer s tẓallit, i ɣ-d-yumer s zzakat. 30 merra anda taẓallit akked leɛcur akken i ddukulen. Akken i ddukulen. Yeɛni, الزكاة أخت الصلاة. Akken ma d-yenna Rebbi: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Yeɛni, l'ayat-agi aṭas i d-yusan di Lqur'an Lkarim s wudem-agi umi teslam. بهذا الوجه. يعني بهذا الاقتران. لذلك تعرفوا موقف أبو بكر الصديق، asmi yexdem acu yexdem, d ayen teẓram, asmi yenna-yas: nekk ad ḥarbeɣ wigad ara iferqen gar zzakat d ṣṣalat. Ayɣer? Akken i ddukulent tiyessetmatin, akken i ddukulent, Rebbi subḥanahu yesdukkel-itent لحكم ومقاصد نذكر بعضا منها الآن. لذلك من بعد واش قال؟ Yenna-d: وهي من حقوق الأموال. Bac ad nefhem belli الزكاة عبادة مالية. Acu lmeɛna-is? هذا الكلام يترجم هذا المعنى الذي ذكره المصنف: وهي من حقوق الأموال. Yeɛni cuddent ar tedrimt, cuddent ɣer rrezq, cuddent ar cci, zzakat. Tcudd ar cci. Acu lmeɛna-is? Yezmer yiwen ad yemmet, yeǧǧa-d trika, yeǧǧa-d arraw-is meẓẓiyit, ur wwiḍen, meẓẓiyit, wa yesɛa ɛamayen, wa yesɛa 5 snin, wa 4 snin. Amek as-tiniḍ i uqcic, zekki, kini ur yefhim ara acu lmeɛna n zzakat. هو أصلا غير مكلف، هو عديم التمييز. بلغة الفقه، عديم التمييز. Mi meqqer cwiṭ, ad s-nsemmi مميز، yewweḍ سن التمييز، يفهم الأمور، العقود بشكل مجمل، ولكن تصرفاته تنقسم إلى ثلاثة أقسام. الأول، التصرفات النافعة نفعا محضا، يعني ayen ara t-inefɛen. Matalan, ad s-txedmeḍ hiba, ad d-yas yiwen ad s-ixdem hiba, donation. هل تجوز الهبة للصغير؟ الجواب نعم. Aqcic yesɛan ɛamayen, ruḥ ar notaire, xdem-as donation. Ad telḥu i uqcic-nni, xaṭer d donation. Ad teǧǧeḍ testament, wasiya, kif kif. Tenfeɛ-it netta. Aqcic, mačči kan yesɛa ɛamayen, deg uɛebbuḍ n yemma-s. تصح الوصية للجنين. Yeɛni yiwen atan di tɛebbuḍt n yemma-s, iǧuz ad s-teǧǧeḍ wasiya, ad d-yas ɛemmes neɣ xales neɣ ad ixdem wasiya, ad issenfeɛ yis. Wagi yellan di tɛebbuḍt n yemma-s, balak d aqcic, balak d taqcict, balak d yiwen, balak d sin, dagi llant tafaṣil. U lwasiya-agi, melmi ad tettwaṭebbeq? Mi ara yemmet bab-is, الموصي، تتراخى آثارها إلى ما بعد وفاة الموصي. إذن تجوز؟ نعم. Ayɣer? لأنها نافعة نفعا محضا. Lmeɛna-is, aqcic-agi, ama yesɛa ɛamayen, ama di tɛebbuḍt n yemma-s, yessenfaɛ. Tigad-agi ad lḥunt nafida. La catégorie, ṣṣenf-agi, nafid. Llant ttaṣerrufat nniḍen anda netta ara yefken, netta, ad s-tiniḍ i uqcic amecṭuḥ yesɛa 4 snin, efk-iyi kan axxam-agi i tesɛiḍ, twerteḍ-t-id baba-k, efk-iyi agaraj, efk-iyi ṭumubil. تصرف باطل. Xaṭer mecṭuḥ, ur yessin ara leṣlaḥ-is. Ur yessin ara leṣlaḥ-is. Tigad-agi ttaṣerrufat baṭila. Ur yezmir ad k-yini leflani yefka-yi, meẓẓi, amek akka yefka-yak? Netta mahuc mu'ahhal, ur yesɛi ara ahliya, ur yesɛi ara les capacités, ur yesɛi ara lahliya bac ad yefk. Illa wis tlata, isem-is ttaṣerrufat مترددة بين النفع والضرر، متأرجحة بين النفع والضرر. Lbiɛ u ccra, yezmer ad yezzenz, yezmer. Dagi, ttaṣerrufat-agi تكون موقوفة، ad ilint mewqufa على إجازة الولي أو الوصي أو القيم، ثلاثة. يعني على النيابة الشرعية. Ilaq ad tili النيابة الشرعية. النيابة الشرعية-agi, ima ad yili d lwali, le tuteur, neɣ ad yili d lwaṣi, i yexdem baba-s, iweṣṣa-t fell-asen, neɣ muqaddam, win ad tɛeyyen lmeḥkama, ima yella yiwen yemmut, yeǧǧa-d igerdan d imecṭaḥ. Ma taweḍ l'affaire en justice, lqaḍi, d netta ad d-izinyin yiwen. Même fi ḥalat lḥaǧer, ad tafeḍ yiwen yesɛa 60 sna, 70 sna, tura l'Alzheimer-agi yellan tura. Iruḥ-as leɛqel-is. D arraw-is ara iruḥen ad xedmen la procédure, d arraw-is. Ugaden, baba-tsen i ixeddem. Ad ruḥen bac ad ḥerzen rrezq-nni n baba-tsen, ma ulac ad t-izzenz s lexṣara, neɣ ṣafi d taxeṣṣart ara yeḍrun. D imawlan ara ixedmen lijra-agi. Ẓriɣ belli ẓẓay, ur xfif ara. Baba-k yesɛan 80 sna, ad truḥeḍ ad s-txedmeḍ lḥaǧer, d netta i k-id-yeǧǧan rrezq-nni, mbeɛd ad tḥebseḍ keččini. Mačči d ayen isehlen, lameɛna Allah ɣaleb. المال كلية من الكليات الخمس، الشريعة قررت ما يحفظ المال. Ayɣer d-fkiɣ akk ttafaṣil-agi? Bac ad awḍeɣ awujil-nni d-iwerten trika, mačči ad d-ini madam netta meẓẓi, لا يزكي. لا، لا. Lwali-nni, neɣ lwaṣi, neɣ lmuqeddem, d netta ara imuqlen adrim neɣ trika i yewret weqcic-nni, agujil-nni, d netta ara yessufɣen leɛcur fell-as. Xaṭer madam d keččini d le tuteur, ilaq ad tzekkiḍ, ilaq ad tzekkiḍ adrim-nni ugellil. Ɣas ugujil, bɣiɣ ad d-iniɣ, ugujil, adrim neɣ rrezq ugujil, ɣas meẓẓi, ur yewwiḍ ara netta ad ijiri lecɣal-is. I ɣ-d-yenna Rebbi: فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. Ad tafeḍ yiwen yemmut, yeǧǧa-d arraw-is d imecṭaḥ, ɛemmi-tsen, d netta ara sen-ibedden, ad iḥrez arrac-nni, u ad iḥrez rrezq-nsen. Melmi meqqrit, ssnen leṣlaḥ-nsen, ad sen-yefk rrezq n baba-tsen, ad s-yini: "Ha-t-a trika n baba-twen, tura kemmlet kunwi." Daymi d-yenna Rebbi subḥanahu: "فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم"، إلى هؤلاء الصغار الراشدين أموالهم. Mbeɛd llant ttafaṣil, deg ad kecment lfiqh akked lqanun. D acu-t ssin n rrucd? D acu-t ssin n ttemyiz? Dagi awal ɣezzif, mačči d lmewḍuɛ bac ad d-nefk fell-as ayen ilaqen. Idan d ayen imi d-yenna lmuṣennif, yenna-d: "وهي من حقوق الأموال". Atan حسم المسألة. Ad d-iqqar: "هي من حقوق الأموال". كل ذلك ذكرناه. Nedker ttafaṣil. Mbeɛd niweḍ-d nnuqṭa nniḍen اللي هي الذهب والفضة. Dagi neḥbes. هنا توقفنا. Nenna-d نصاب الذهب كما ذكره المصنف 20 دينارا. نصاب الفضة 200 درهم. هكذا قال المصنف. وهذا الكلام تاع صاحب التلقين عبد الوهاب البغدادي، mačči ines, d lḥadit. D lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yiwi الإمام مالك di Lmuwaṭṭa. وقد ذكرنا بعض الأحاديث اليوم، نرشدكم إلى كتاب الموطأ، كتاب الزكاة في الموطأ. D acu d-yenna Limam Malik? Idan صاحب المذهب, aqerru n lmadrasa-agi lmalikiya: "السنة التي لا اختلاف فيها عندنا". هذا كلام الإمام مالك. "السنة التي لا اختلاف فيها عندنا", yeɛni ulac, ur mxalafen ara fell-as medden, "أن الزكاة تجب في 20 دينارا". هذا كلام الإمام مالك الذي يترجم معنى الأحاديث التي أوردها في الموطأ. Laḥadit-nni i d-yewwi di Lmuwaṭṭa, dagi yefka-d lxulaṣa-ines. Yenna-d: "أن الزكاة تجب في 20 دينارا عينا كما تجب في 200 درهم". Ha-t-a. Limam Malik yewwi-d laḥadit, nedker-iten-id فيما سبق. Tura newwi-d في كتاب الزكاة في الموطأ d acu d-yenna Limam Malik. Tura newweḍ-d ar ṣaḥib ttelqin, yenna-d zzakat di ddheb nniṣab 20 dinar, ma yella d lfeṭṭa 200 dirhem. Wass-nni nefka-yawen-d asteqsi, ay atmaten, dɣa dagi neḥbes. Yella yiwen isem-is Amin. Anwi d Amin i d-ijawben tikkelt-nni iɛeddan? Xaṭer iceggeɛ-iyi-d Nureddin Ccariṭ, sliɣ-as, mbeɛd nniɣ-as qerreb-d a Amin. Mi ttuɣ anwi d Amin i d-iqerrben tikkelt-nni iɛeddan. Mazal-it neɣ ulac-it? Yalla, Amin. D acu, yaxi nefka-d ssual, ad nẓer kan d lmurajaɛa, ncallah ad tili tecfam. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d 20 dinar. Lukan k-iniɣ 20 dinar, amek ad tfehmeḍ? Nekkni ur nxeddem ara tura s ddinar. Nekkni ma d-iniɣ ddinar, nefhem ddinar-agi neɣ Lezzayer. Ddinar Lezzayer. Ma k-iniɣ 1000 dinar, 1000 dinar, teẓriḍ, 100000. Ma k-iniɣ 1 million de dinars, 1 melyun dinar. Meɛna-s 100 melyun santim. Ihi lukan ad k-iniɣ tura 20 dinar, d wagi d nniṣab di ddheb. Amek ad t-nefhem? Ibeddel lkil, ibeddel lmizan. Haw kan ziɣ aytmaten wi yecfan. ما هو نصاب الذهب الآن؟ Nekni ɣur-neɣ ddheb acḥal? Ṣaḥit, 85 gram. Walakin Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur d-yenni ara 85 gram. Yenna-d 20 dinar. Maɛlic, bac ma nṭewlux, كل دينار يساوي 4.25, 4,25. Kul dinar, wagi d lqima-s. Xaṭer tigi lmawazin u lmakayil u kada, ugad i yellan di lḥirfa, imawlan n ṣṣenɛa, d win i yeẓran. Lukan k-iniɣ sya ɣer Tizi Wezzu 10 amyal, ur tfehmeḍ ara. Mi lukan k-iniɣ kilumitr, ad tfehmeḍ. Tura ibeddel, nehder s les kilomètres. Ṣaḥ, s les kilomètres. Lukan k-iniɣ aqerwi, lgelba, ad d-tiniḍ nekkni tura s lkilu, nehder s lkilu, s uqenṭar, s ṭṭun, ad d-tiniḍ kada ṭṭun, neɣ kada qenṭar, neɣ kada. Tedduḍ, tigad-agi yella deg-sent leḥsab d ameqqran, walakin imussnawen, imawlan n lḥirfa, xaṭer win ur nelli ara di lḥirfa ur tt-yessin ara. Imawlan n lḥirfa. Yiwen wass di ṭṭyara deg yigenni, yerkeb akked ucufur-nni n l'avion, le commandant. Alors, sliɣ la ihedder s lamyal akked lburǧ. Awel merra sleɣ, mačči s lmitrat, xaṭi, s lamyal. Mbeɛd dɣa nqeṣṣer furṣa, yenna-ak nekkni neɣra lmodule-agi, ɣran-t. Tfehmeḍ xaṭi? Xaṭer lqaid ṭṭaira atan en contact akked d lqaɛa, lburǧ n lmuraqaba u kada, tittabaɛen xaṭ ssayr ila axiri, ad yali, ad yader u kada, s lamyal, cḥal tebɛed l'avion fi lqaɛa ila axiri. Ayɣer d-nniɣ awal? Xaṭer d bab n lḥerfa, d ccɣel-is, d tafellaḥt-is. Lidalik, tura ma d-nuɣal ar temsalt-agi n ddheb, yeɛni, dinar, yiwen dinar yusawi, cḥal lqima-is? 4.25 gram. Tura ma txedmeḍ 20 dinar meḍruba fi 4.25, ad d-tafeḍ 85 gram. Lidalik, tura ma k-iseqsi yiwen d acu niṣab ddheb, ad d-tiniḍ نصاب الذهب 85 غراما. Hada ma kan. Wa d-izzi fell-asent useggas. Akka, ama d tameṭṭut i t-ikesben, ama d argaz, mbeɛd llant les détails, tafaṣil. I tameṭṭut-agi ma tuɣ-d ddheb, tesɛa 100 gram, tuɣ-it-id ad tessexdem nettat. I usexdem. Ulac zzakat deg-s. Dagi lferq. Fa d-tekcem lfetwa, ilaq ad tili lfetwa. Ilaq ad tili lfetwa. Meɛnta, tameṭṭut tesɛa 200 gram n ddheb. Ad k-tini kan ttlusuɣ, uɣeɣ-t-id bac ad t-kesbeɣ, bac ad t-lseɣ, ad t-sxedmeɣ. Ini-as ulac zzakat fell-as. Ila lfetwa n Limam Ccawkani, qul kan tura lɛulama kul yiwen, ccɣel définition-agi akk, smeḥt-iyi, tura lǧameɛ deg nella tura, Allah ibarek, imawlan n lḥirfa, ad iwali akka ad ak-yini, wellah ar tamsalt-agi, ad s-nernu tagi, xedmen teḥsinat, ijtihadat, والشريعة تحفز في هذا المجال تاع التحسينات والكماليات عادي. ذلك الإمام الشوكاني، am akken ifka-t-id d ddwa. Ini-ak tameṭṭut yelha ad tezki yiwet n tikkelt. Dayen. Tagi d yiwen ddheb deg yiman-is. تزكيه مرة واحدة وترتاح. Waddalil ass-agi aṭas n tlawin tqellqent. Tin, wellah ma ẓriɣ amek akk ikken ddheb-nni, d ṣṣeḥ uɣeɣ-t-id ad t-sxedmeɣ, meɛna ma teṭṭef-iyi lḥal ad zzenzeɣ, u ddheb yeḥtafeḍ belqima. Ddheb mačči am yidrimen-agi nessexdam. Idrimen-agi, teẓram amek. Zik ad tkecmeḍ ssuq s 10000, 100 dinar. Ad d-teqḍuḍ, wa d-trekbeḍ lkar, wa d-tuɣaleḍ s axxam-ik. Tura ma tesɛiḍ lkuraj ad teffɣeḍ s 10000 ar tḥanut-nni rrif n uxxam. D ayen teẓram yakk, lqima tneqqes, lqudra cciraiya tneqqes, ibeddel zzman. I ddheb, la. Ad d-tawiḍ ddheb taxatemt n jida-k neɣ n jida yesɛan 50 sna n ddheb, mazal tesɛa lqima ar tura. Ayɣer? لأن الذهب قيمته ذاتية، يحمل قيمته في ذاته. Ddheb d ddheb. Nemsefham? Yalla. Ayen ara d-nini, bɣiɣ ad kecmeɣ di kra n temsal akkenni, deg-s liqtiṣad, deg-s bzaf lumuṛ, aṭas n lxedma i yellan deg-s, ad ḥebseɣ kan dagi xir. Lmuhim nefhem, ad d-tiniḍ ddrahem-agi kina قيمتها قانونية. Lkaɣeḍ yeffeɣ-d, xedmen-as dinna 1000 dinar. D la loi i s-ifkan lqima. Yezmer ad d-issufeɣ lkaɣeḍ am winna, ad t-yeǧǧ, ad t-yerr 5000 dinar. Yuɣal 500000. D lqanun i s-yefkan lqima. ولكن لا بد من تنظيم شؤون الناس. Fi dagi kecment في باب المصالح المرسلة. الشريعة تسمح بهذه التحسينات، بهذا التنظيم الذي يحقق الاستقرار في مجال النقود، في مجال الاقتصاد، في تنظيم شؤون المجتمع. هذا أمر مشروع. Bac ur s-iqqar ara yiwen, la, la, tagi d ccariɛa. Ccariɛa tesmeḥ. Ad d-qqar seg-mt iman-nwen, tefka-yaɣ-d, tenǧer-aɣ-d abrid, texdem-aɣ-d zzerb, zzrubat, zzerb i uḥdiq. Mbeɛd, دائرة الاجتهاد, Allah ibarek, lmaǧal masmuḥ. Llant lmasail anda ulac lijtihad. Ki qqar yiwen ad nbeddel ṣalat lɛica, ad tt-nerr kan snat rrekɛat. Hata ad teqqim kan akka. Neɣ Remḍan-agi nuẓam ussan-agi ad iqbel Rebbi, ncallah, akin ad t-nfiksi di décembre neɣ di janvier. Xaṭi. Tigad-agi ulac deg-sent lijtihad. والمسائل الأخرى اللي فيها أحكام قطعية، والقاعدة الشرعية تقرر أنه لا اجتهاد في مورد النص حينما يكون النص قطعيا ثبوتا ودلالة. في أمر العبادات نستحضر القاعدة الفقهية: الأصل في العبادة الحرمة إلا بنص، لا نعبد الله إلا بما شرع، والأصل في المعاملات الإباحة، هذا الحل إلا بنص. Idan, ad d-iniɣ tura acu d-yenna Ɛebdelwahab Lbeɣdadi: الزكاة من فروض الدين وأركانه، وهي من حقوق الأموال. Akka, tura ad kemmleɣ kan ttuɣ lfiḍa bac ad s-kemmleɣ bixtiṣar. Lfiḍa, Limam Malik ad iqqar 200 dirham. 200 dirham-agi ansi d-kkant? D Nnbi i tt-id-yennan, صلى الله عليه وسلم، في حديث خرجه الإمام مالك وغيره. Daɣ ad k-iniɣ d acu d ddirham. Llant ass-agi dduwal تعتمد هذه العملة، درهم. Meɛna mačči ddirham-agi n tura, xaṭi. Ddirham n zik akked ddinar n zik, yiwen n Ṛṛum, yiwen n Fares. Aṣlan, mačči nneɣ, yeɛni, yiwen n Fares, yiwen n Ṛṛum. Walakin Nnbi عليه الصلاة والسلام yefteḥ lmajal, ayen illan di lḥaḍarat nniḍen yenfeɛ, yewwi-t-id. Ɛadi. Isemḥ-as ad yili, isemḥ-as ad yili. هو نبي مرسل، ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ɛumer ben Lxeṭṭab, illa wayen i d-yewwi s wayen i yeḍran anda nniḍen, di lḥaḍarat nniḍen, حضارة فارس مثلا. Yewwi-t-id, موضوع الدواوين إلى آخره. Bac kan ad nefteḥ lmux-nneɣ. Tagi, الرسالة-agi موجهة للشباب. ما تضيقوش صدوركم ولا عقولكم. لما؟ لأن الشريعة تسع الجميع. الشريعة واسعة، القطعيات لا نقاش فيها. Tigad-agi ulac deg-sent awal. الظنيات، الدائرة iwesɛen nniḍen للاجتهاد مفتوحة، والشريعة ترفع عنا الحرج. ad d-qqar anda tufam lfayda, awit-tt-id. S teqbaylit, ad ken-iǧɛel Ṛebbi am tzizwit, kemmelt-as. Anda yella lxir tewweḍ-it. Yaxi tizizwit, teẓram acu txeddem. Tizizwit ad truḥ akk ar lebḥayer, ad ɣ-d-tefk tament. Bac ad nessewseɛ lmux-nneɣ, نتجاوز aṭas n temsal, aṭas n wuguren i d-ittewxelqen di tudert-nneɣ, ssebba ma ur nefhim ara timsal. Xaṭer lefhama tettekkes iɣeblan, tettekkes urfan, teldi tiwwura, ur tɣelleq ara tiwwura. Yerna ad d-tessers talwit, ad d-tessers lehna. Yerna ad nhenni tacerɛit si tlufa. Xaṭer tura ma qwant tlufa, wiyaḍ ad k-inin acu yuɣen les pratiquants, wigad-agi les musulmans pratiquants, wigad-agi imẓulla u kada, dɣa ddigutin akk ad ruḥen akk. Ssebba ahat d nekkni sen-iskerhen tineslemt, u tineslemt mačči akka. Ad irḥem Rebbi imezwura, ccuyux i d-iɛeddan dagi, anda lliɣ akka tura, wanda tellam, zwaren-aɣ lecyax s imukan-agi, anda Allah ibarek, kulci ileḥḥu di liser. Kulci ileḥḥu di liser. A lxir a rrbeḥ, d ussan ɛzizen mliḥ. Mi ara d-ḥekkun yimɣaren, ula wayen mi d-nleḥq nekni, lḥemdulillah, ad tafeḍ yiwen sser d liser, a lxir a rrbeḥ. Lidalik, akka i d-yiwi lḥal ad nuɣal. Wa neṭṭef kan abrid-agi yettselliken, الوسطية والاعتدال, akken d-yenna Rebbi deg wawal-is, وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Idan, 200 dirham, daɣ ddirham-agi acḥal i yeswa? Dihin, nna-d ddinar yeswa 4.25, bac ad d-teffeɣ 85 gram. Ameɛna, ma d ddirham d lfeṭṭa, d lfiḍḍa, kul dirham yeswa 2.975, 2,975. 200 fois 2,975, ad d-teffeɣ 595. Yeɛni, niṣab lfiḍḍa, cḥal? 595 gram. Mbeɛd acu d-yenna lmuṣennif? والدين مسقط للزكاة. Ha. Ima yiwen yesɛa adrim, ameɛna yesɛa ṭṭlaba. Yalla, ماذا يفعل؟ Yesɛa ṭṭlaba, netta yesɛa 200 melyun, yettwalas di 150 melyun. Ulac. Acḥal s-d-yeqqimen? 50 melyun. Nehder tura f Lezzayer, ha? 50 melyun, ur iwwiḍent ara nniṣab. Nekni nniṣab kter n 100 melyun, 110 ملايين و500 ألف. وإن كان حتى هذا يحتاج إلى نظر. Awal-agi, bɣiɣ ad s-fkeɣ akka lweqt. Awal-agi يحتاج إلى نظر. Nekni nniṣab zzakat aseggas-a 110 مليون و500 ألف. سؤال. Awah Rebbi, fuqaha Lezzayer, imusnawen-nneɣ, ilaq ad nesqerdec tamsalt-agi. Ilaq ad tt-nesqerdec. Ad s-nɛiwed asqerdec. تناقش. رسالة إلى من يهمه الأمر. يعني من المؤسسات، هي المؤسسة عندنا واحدة، مع المؤسسات المساعدة التي تهتم بالشأن الديني، لجنة الفتوى، الفقهاء. Tamsalt-agi ilaq ad tt-nesqerdec في ظل النصوص الشرعية، في ضوء النصوص الشرعية ومقاصد الشريعة، على رأسها النظر في مصلحة الفقراء. Tagi gar tacciwin kan daya. Tagi موضوع للنقاش. ولكن الآن نعمل بما هو تقرر، نلتزم 110 مليون و500 ألف، هكذا نفتي. إنه هذا هو الذي يفتى به، وهو الذي تقرر في بلدنا الجزائر. Yallah, ma yella yiwen yesɛa 200 melyun, netta yettwalas di 150 melyun, ass-nni ur ttzekkiḍ ara. Ad d-nawi d acu d-yenna lmuṣennif: والدين مسقط للزكاة. Walakin مسقط للزكاة, dagi ur d-yenna ara netta, d ayen d-yenna, tura i d-cerḥeɣ. Yeqṣed مسقط للزكاة في الفضة، الذهب والفضة والنقود. ولكن ما يتعلق بالزروع، الحرث، ما يتعلق بالماشية، الغنم، البقر، الإبل، لا. Nelqa waḥed عنده ديون، yesɛa ṭṭlaba, idrimen, yettwalas 200, 300, 400 melyun. Ameɛna yesɛa 50 n yezgaren. D ameksa, عنده 50 بقرة، عنده كما اللي راهم في الصحراء، خونا في الصحراء، عنده 10 من الإبل، 10 ileɣman، عنده 60 رأس غنم، yesɛa lmal. هل يقول لك أنا مدين، nekk ttwalaseɣ, ṣafi ur ssuffuɣeɣ ara leɛcur dihin? La. Tagi weḥd-s, tagi weḥd-s. الديون مسقطة للزكاة في الفضة، الذهب، الفضة، النقود. D aya. Ayen yeɛnan الماشية، المواشي، والحرث، يعني الزروع، لا، الزكاة قائمة. هذا. Ad nkemmel. Mbeɛd yenna-d lmuṣennif: فصل: فأما زكاة القيمة فهي في كل عرض ابتيع بنية التجارة، بنية التجارة. والعرض، teslam nniya, ذكرت النية. Nniya tella di lɛibadat كلها. Tura mi neẓẓul, neẓẓul lmeɣreb, النية في القلب، النية محلها القلب. Nenwa neẓẓal lmeɣreb, ma d-taweḍ lɛica, ad nbeddel nniya, nniya lɛica, وهكذا. Mbeɛd nniya n ccfeɛ d lewter, balak yiwen ad iɣrem taẓallit, balak yiwen ad ixdem ttarawiḥ, lqiyam. D nniya. والنية, nenna-d شرعا, tesɛa مقصدان. الأول هو الحزم والحسم. Ad d-tiniḍ nwiɣ. Lmeɛna wis sin, التمييز. التمييز بين العبادات والمعاملات، بل حتى بين العبادات والمعاملات، بين العبادات في حد ذاتها. الإخوة هذو صايمين، مثلا الأخ الأول صائم شوال، شوال، صايمين في أربعة. الأخ الثاني صائم قضاء، يقول لك نقضي هذاك النهار. الأخ الثالث راه يصوم صيام النذر، النذر، والآخر صيام كفارة، كفارة يمين. يقول يحنث. Rebɛa uẓamen, mi kul yiwen yeẓra nniya-s. Nekkni ɣer ɣur-neɣ ur neẓra ara. Ad d-ini wellah rebɛa i yuẓamen. Rebɛa. ولكن النيات تختلف. ما الذي ميز بين النافلة والقضاء والنذر والكفارة؟ النية. إنما الأعمال بالنيات. عودة إلى الموضوع. فأما زكاة القيمة فهي في كل عرض ابتيع بنية التجارة. Yesɛa nniya n التجارة. والعرض هو ما لا زكاة في عينه من الأمتعة والعقار. Dagi acreḥ. Win i d-yuɣen ixxamen, mačči yiwen, sin, tlata ixxamen, yuɣ-d tiḥuna, yuɣ-d ṭumubilat, yuɣ-d. Bac ad tent-ikseb للكسب. Hal tara ad izekki? الجواب لا. Lḥemdulillah, ur ittzekki ara. Ayɣer? Xaṭer اقتناها بنية الكسب، mačči بنية التجارة. Mačči d ttajer bac ad tent-ikseb. Cfut i wawal-agi mliḥ. من الأمتعة والعقار. وبعدين mi d-yenna: فما ابتيع من ذلك بنية القنية أو بغير نية التجارة فلا شيء فيه ولا في ثمنه إن بيع. Ula ma yezzenz-it. Ata yiwen deg-wen yesɛa tlata yexxamen. Izzenz sin yexxamen. Yiwen izzenz-it s umelyar, wayeḍ s umelyar d nnefs. Hal tara kcem-d kan 2 imelyaren d nnefs, ad s-tiniḍ zekki? Xaṭi. K-iqqar: فلا شيء فيه، yeɛni عينا، mačči kul seggas ad txedmeḍ lqima i wexxam-ik ad tessufɣeḍ zzakat. Xaṭi. Ulac deg-s leɛcur. ولا في ثمنه إن بيع. Ula ma tezzenzeḍ-ten, d tiḥuna, neɣ d igaraǧen, neɣ d ixxamen, neɣ d ikamyunen, neɣ ur tessufuɣeḍ ara zzakat. Meɛna arju, tura ur tessufuɣeḍ ara zzakat. Kecmen-k-id 2 imelyaren d nnefs, neɣ 10 imelyaren, neɣ ulac zzakat. Ameɛna arju, keččini tura, kecmen-k-id d adrim, tura aql-ak tesɛiḍ nniṣab, ad tettwaḥesbeḍ, ad tkecmeḍ di la catégorie n lmuzekkin. Meɛna tesɛiḍ الشرط الأول من شروط الزكاة، وهو بلوغ النصاب، وقد بلغ مالك النصاب، بل تجاوزه. Tesɛiḍ idrimen. Melmi txedmeḍ lbiɛ-agi, mi tezzenzeḍ, ad d-tiniḍ zzenzeɣ-t deg waggur n Cewwal, aseggas, aggur-agi deg nella, Cewwal 1446. Dayen, cfu i waggur-agi-inek. Wagi d aggur-ik. Ur teẓram zzakat tcudd ɣer الأشهر القمرية، mačči ɣer الأشهر الشمسية، mačči janvier, février, mars. La, la. Lachur-agi ad d-tiniḍ Ceɛban, Remḍan, Cewwal, Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerrem, الأشهر القمرية. Ṭabɛen, nettak lfatawa i ttuǧǧar akini, le bilan, c'est décembre, xedmeɣ le bilan-inu annuel u kada, yesɛa leḥsab-is, yesɛa kullec. Kullec yeshel. Xaṭer daɣ ttuǧǧar sɛan lɛalaqa, yeɛni lmuɛamala yid-sen, sɛan la feuille de route à suivre, sɛan aḥkam i ixuṣṣen ttjara-nsen. Mi ma yella yiwen kecmen-t-id yezzenz ixxamen-is di Cewwal 1446, ur issuffuɣ ara tura leɛcur. Xaṭi, ad s-nini, الشرط الأول yella, tesɛiḍ nniṣab. الشرط الثاني, alamma d-yusa qabel, alamma Cewwal 1447, aseggas i d-iteddun di lehna, ayen tufiḍ zekki-t. Cfu-yas i lɛibara-agi. Ayen tufiḍ zekki-t. Ad d-fkeɣ tura amedya, exemple. Insan, bnadem, عنده الدار وعنده حانوت. الدار باعها، شحال قلنا؟ مليار ونص، يلا نعاودو كاع الحساب، مليار ونص. والحانوت باعو مليار، صافي شحال عنده؟ 2 ملاير ونص. وقتاش؟ في شوال 1446، يعني aggur-agi deg nella. I teɣzi useggas, خلال السنة، عنده غير 2 ملاير ونص، 2 ملاير ونص، هذا واش عنده. في رمضان الجاي، رمضان i d-iteddun, kecment-id 500 مليون، ماشي 500 ألف، هذاك تروح. 500 مليون. صافي، شحال i yuɣal؟ 3 imelyaren. Ṣaḥit. Yewweḍ-d ccewwal, amek ara izekki? A hel tara ad s-nini ad tzekkiḍ kan f 2 imelyaren d nnefṣ i fi d-izzi useggas, neɣ ad s-nini ad ternuḍ 500 melyun i d-ikecmen ussan-agi kan di Remḍan? Lǧawab, ad izekki f 3 imelyaren. 3 milliards. Kečč ad d-tiniḍ, لماذا 500 مليون لم يحل عليها الحول؟ Ur d-izzi ara fell-as useggas. Nekk ad ak-iniɣ, الذمة المالية واحدة. Yaxi d kečč i yesɛan 2 imelyaren d nnefṣ, d kečč. Asmi d-yewweḍ Remḍan i d-iteddun, kecment-id 500 melyun, d kečč. Ṣafi d keččin, d yiwen. Ad tzekkiḍ. Lukan ur tesɛiḍ ara akk, kecment-id kan 500 melyun di Remḍan, ad k-iniɣ ur tzekkiḍ ara, même pas 500 melyun, alamma d-yezzi fell-as useggas. Mi keččini tettwaḥesbeḍ seg wigad ara iɛecren, tkecmeḍ di la liste, di la catégorie n lmuzekkin. Tagi nefhem-itt. Ad d-awiɣ amedya, l'inverse akk. Keččini toujours tesɛiḍ 2 imelyaren d nnefṣ. Ini-d amin. Sya alamma d Remḍan i d-iteddun. Remḍan i d-iteddun. Tuɣeḍ akal s 2 imelyaren. Di Remḍan, ah? Ssmana taneggarut n Remḍan i d-iteddun, ah? Tuɣeḍ akal b 2 imelyaren. شريت الدار ب 2 ملاير. الآن. Ha وصل Cewwal. Beɛd ssmana yekcem-d Cewwal. هل تزكي على 3 ملاير، على 2 ملاير ونص، ولا تزكي على 500 مليون اللي بقات؟ الجواب، تزكي فقط على 500 مليون. Rabeḥ في l'affaire. بشرط الإنسان ما يديرش حيلة. Mačči كي قريب الزكاة يدير les affaires. يشري الطوموبيل، يشري الكراج، يشري، لا. لا حيلة مع الله. Rebbi يعلم السر وأخفى. Serreḥ, Rebbi ad iserreḥ. Rak rabeḥ في l'affaire. Aseggas kamel, 2 milliards et demi راهم عندك. كي جا رمضان شريت التراب وتزكي غير على 500 مليون. و les 2 milliards هذون et demi راك انتفعت بها خلال السنة، راك عاونت وراك سلفت وديت الحسنات. وعلى بالك كي تسلف دراهم عندك حسنات أكثر من الصدقة. إيه، تسلكض الغاشي، tuɣeḍ الطوموبيل، تزنزض، معناه تخدمض شحال les opérations خلال السنة. Tigad-agi xdem واش حبيت. الشريعة تعسك غير في شوال، le radar نتاع الزكاة يقول لك في شوال. خلال السنة لا يهم، ينقصوا يهبطوا، ينقصوا يهبطوا. خاطر ممكن تقول لي، قبل 4 شهور كان عندي غير 200 مليون، نقول لك من بعد عادي. المهم من بعد حنا اللي يهمنا في شوال، في شوال كي يجي الوقت شوف واش عندك، تقول لي عندي كذا، زكي واش عندك. لذلك أنا شرحت الآن بهذا المثال واش قال المصنف: فلا شيء فيه ولا في ثمنه إن بيع. هو توقف هنا، ولكن أنا أكملت في الشرح باللي تحقق عند، اجتمع عندك النصاب فصرت ممن وجبت عليه الزكاة إذا تحقق الشرط الثاني وهو حولان الحول، انتظره، أرجوث، أرجوث. ممكن كان des probabilités، ممكن تقول لي من بعد راحوا كاع، شريتهم كاع، تقول لي تولي ماشي مزكي انت، الشوال الجاي ما لقى والو، خلاص انت لست من المزكين، تخرج من قائمة المزكين لأنه ما عندك الشروط، استنى نهار واحد آخر وهكذا. وبعدين واش يقول؟ ماذا يقول المصنف؟ وما اشتري بنية التجارة ففيه الزكاة. Dagi قال لك إذا كان بنية التجارة، أحبس. انت راك شريت حوانت بنية التجارة، كيما اللي يشري طوموبيلات، revendeur تاع les voitures، يشري les voitures، يبيع ويشري، هذا يزكي، هذه لازم يزكيها من عروض التجارة. شوف النية واش دارت، اشو تخدم النية. وما اشتري بنية التجارة ففيه الزكاة إذا بيع. انت شريت ثلاث حوانت، tuɣeḍ-d tlata tḥuna s nniya n ttiǧara. Aseggas, ɛamayen, tufiḍ ara wi k-fkan ssuma. Asmi k-fkan ssuma, tezzenzeḍ-tent, zekki. Zekki. Ayɣer? Xaṭer ixxamen-nni neɣ tiḥuna-nni d-tuɣeḍ akkenni, neɣ ṭumubilat-nni, tuɣiḍ-tent-id s nniya n ttjara. Mačči tuɣeḍ-d rebɛa n ṭumubilat i yiman-ik, i uxxam, ad tent-tessexdamem. Tigad-nni weḥd-sent. D nniya. Nniya muhimma. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i d-yenna: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ففيه الزكاة إذا بيع. Beɛd acu d-yenna lmuṣennif? فإن أقام أحوالا. أحوالا جمع حول، yeɛni leɛwam, ɛeddan iseggasen. فلا شيء فيه. Nta crit tlet ḥwanet, mazal ma lqit, بنية البيع, bac tbiɛhum. Ma lqitc اللي يعطي لك السومة. Aseggas, عام، عامين، ثلاثة، أربعة. Mačči meɛnetha كل سنة تخرج الزكاة. لا، لا. هذا كلام المصنف. فإن أقام أحوالا فلا شيء فيهما ما دام عرضا ولا يقوم في كل سنة. Mačči kul aseggas ad txedmeḍ l'estimation. لا، لا. فإذا بيع, ma tezzenzeḍ, teɣli-yak-d tegnit ad tezzenzeḍ, زكي ثمنه, adrim i k-id-ikecmen, lqima-nni, لسنة واحدة. Wagi icuba di ṭṭlaba. Matalan, nta selleft lwaḥed, selleft-lu 500 melyun santim. ما رجعها لكش، دار العام ودار العام ودار العام، رجعها لك بعد 7 سنوات. هل ترى أنت تزكي 500 مليون سبع مرات ولا مرة واحدة؟ الجواب: مرة واحدة فقط. Treḍleḍ i yiwen 500 melyun, ur k-tent-id-yerri ara almi ɛeddant 7 snin. Mačči mkul seggas ad tɛecreḍ s 500 melyun, 500 melyun, 2,5% ad neqsent. La, la. Melmi k-d-kecment, yefka-yak-tent-id, ama s lǧemla, ama bteqsiṭ. Yefka-yak-d 100 melyun, zekki, ɛla ṭul, 2,5%, suffeɣ de 25 000 dinars. Yessufeɣ, yefka-yak-d 200 melyun santim, suffeɣ 50 000 dinars, 5 imelyunen. Yefka-yak-tent-id ɣef tikkelt, suffeɣ 2,5% f 500 melyun yiwet n tikkelt, مرة واحدة. Izmer ad yili udiwen nekkini d ttaǧer, la reṭṭleɣ, mi la ḥettbeɣ, mi ara xedmeɣ la marchandise-inu, taḥanut-ines, ad imuqel la marchandise, sselɛa, sselɛa deg-s 3 imelyaren, di lbanka yesɛa amelyar, ṣafi 4 imelyaren, ameɛna yettalas 500 melyun i yiwen. Akini, ad tent-id-ḥesbeɣ neɣ xaṭi? Ma ad tent-id-skecmeɣ bac ad tent-ɛecreɣ neɣ xaṭi? Efk-as ssual. Ini-as ma yella tigi من الديون المرجوة السداد. Yeɛni tessuriḍ ad k-tent-id-yerr. Neɣ الغالب على الظن belli wagi ad k-tent-id-yerr. Ḥseb-itent am akken di lǧib-ik i llant, am akken ɣur-k i llant. I ma d-tiniḍ di ccekk, ad k-iniɣ ur tent-ttɛeccir ara. Ɛeccer kan ayen illan gar ifassen-ik, ayen illan d ṭṭlaba ɣer wiyaḍ, ur tent-ḥetteb ara. Hata. D aya. Mi d-kecment, زكاتها حين الأداء، حين استلامها مرة واحدة. Nemsefham. ومن ملك عرضا بميراث أو هبة. Ha-t-an daɣ, yewwi-yaɣ-d tamsalt nniḍen. Ad tafeḍ llan lwarata, les héritiers, nitni ur sɛin ara zzakat, ما عندهمش. Immut baba-tsen, mbeɛd anwa ara t-iwerten? D nitni. Xedmen lefriḍa, wwin-d akk idrimen, Allah ibarek. Kul aqcic ṣaḥent-id 400 melyun, taqcict la moitié 200 melyun, tamɣart kada wa kada, kul yiwen acu i d-iṣaḥen. Ferqen akk trika-nni, ferqen-tt. Dagi dɣa tura, ma d adrim, ma d leɛqarat. Xaṭer zma d-yiḍ nekkini werteɣ-d agaṛaj. Nemsuffaɣ akked watmaten-iw, nekkini wwiɣ agaṛaj. Iwwiɣ agaṛaj. Gma-k yewwi idrimen. Yewwi 700, 800 melyun. Dagi ad imxalaf. C'est cas par cas. فقه الحالة. D tagi d Sidi Xlil ay atmaten. Wagi d Sidi Xlil. Tesleḍ, k-d-ifk les données. Ur ttak ara jugement global neɣ fetwa global. Am tura llan watmaten-nneɣ ad ttawin lfatawa si l'internet. Kini wallah ɣir طرح سؤال l'internet, Facebook, اليوتيوب. الله يهدينا. العلم لا يؤخذ من الفيسبوك. Winna Facebook, ḍegger kan, serreḥ kan, إلى آخره. Yella wayen yelhan, ur d-qqar ara kulci diri-t. Mi di temsal-agi xaṭi, mačči ad d-tawiḍ lfetwa si lFacebook. Balak zemreɣ ad k-iniɣ mi'at lɣaci ad iruḥ ad d-yini wellah, i tikwal d-ɣelṭen, ya. Yella wamek ad ten-irbiḍ yakk. Mačči ad d-yefk ssual direct. Ad d-yini ssual, fkiɣ asteqsi. Ccɣel am akken yiwen d-iniɣ ad iruḥ ɣer ṭṭbib, ad s-yini a ṭṭbib. Bon, walaɣ, xedmeɣ di l'internet, xedmen-iyi diagnostic. Fkan-iyi-d même l'ordonnance. D acu tura aql-i usiɣ-d ɣur-k, xdem-iyi consultation. I ṭṭbib-nni tqellqeḍ-t, yeɛni. Ayɣer as-tiniḍ akka? Madam truḥeḍ ɣer Facebook, acu k-yewwin ar ɣur-s? Qqim kan di Facebook. Nniɣ-d awal-agi parce que sliɣ-t ar ṭṭebba, sliɣ-t. Nefs cci. Aṭas i d-yennan lɛebd ḍḍaɛif akini, wala ruḥ ɣer Facebook, wwiɣ-d lfetwa. Mi maɛlic, ad neṣber, ad nessuseɛ. Anɛam, acu tufiḍ lfetwa? Ak-innan-iyi-d kada wa kada, s-qqar tagi tbeṭel. Imi ur tt-yefhim ara, ima lfetwa-agi deg wayen nniḍen, madam tesɛiḍ ttiqa di lFacebook, qqim kan din. Mi aɣ-ihdu Rebbi, mačči akka i xeddmen medden. Tamusni, mačči akka. Tagi d lfetwa, xaṭer yezmer beɛd 20 sna bac ad tfaqeḍ belli teccḍeḍ. Weḍrant, ah? Beɛd 20 sana, ad yaf iman-is belli yeɣleḍ. Amek ara irektifi akk ayen iɛeddan? Dayen, c'est trop tard. Neɣ yewɛer bac, yeɛni, ad ibedd. Tagi, yeɛni, kan نصيحة بين قوسين. D acu, ṣafi tura nkemmel tagi, mbeɛd acu d-inna? ومن ملك عرضا بميراث أو هبة. Lmirat-agi, mi ara tebḍun lwarata, mi ara tebḍun lwarata, ayen illan d leɛqarat, winna ur yesɛi ara zzakat, ulac. Baba-s ikseb ixxamen, ikseb igaraǧen, tiḥuna, yemmut, iǧǧa-t-id i warraw-is, i lwarata-ines. Wagi ulac zzakat fell-as. Xaṭer aṣlen ikseb-iten, uɣalen kesben-ten warraw-is. Ayen i d-iǧǧa d adrim, yeɛni di lbanka neɣ deg uxxam ukada, winna yella wawal. Mačči mi xedmen lefriḍa ad t-bḍun ad ɛecren. Ala. Ad as-nini, ṣaḥent-k-id 400 melyun, ur ttɛeccir ara. Lqaḍi Ɛebdelwahab ak-iqqar, فلا زكاة فيه ويستقبل بثمنه حولا. Yefra-tt-id. K-iqqar tura keččini, tesɛiḍ 400 melyun i k-id-iṣaḥen. تستقبل حولا. Tura tesɛiḍ ccerṭ amezwaru i d-nenna, بلوغ النصاب. Ccerṭ wis sin, لابد أن تستقبل. Rju alamma d-izzi useggas. Ma yella ufant-d 40 melyun, 400 melyun llant ar ɣur-k, ad tessufɣeḍ zzakat, ad tessufɣeḍ 10 imelyunen santim, 2,5%, 2,5%. Nemsefham? Ayen i d-nenna f trika, f lmirat, ad t-id-nini f lhiba. Tekcem-ik-id une donation, hiba. Kif kif, akken tebɣu tella, mačči mi k-id-tekcem ad tɛecreḍ. Ṣeddeq f yiman-ik, ha? Ṣṣadaqa ur tesɛi ara tilas. Ṣṣadaqa, tferḥeḍ, iɛǧeb-ik lḥal. Ṣeddeq. Ad tferḥeḍ, serreḥ Rebbi ad d-iserreḥ. A Rebbi, efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. Ɛadi, tagi ṣṣadaqat weḥd-s. Kac muckil. Nemsefham. Tura, melmi ara yili zzakat, zakat lmirat? Ma yella baba-tsen, netta ur izekki ara, bac ad izekki di Remḍan-agi iɛeddan, ur izekki ara, axaṭer mazal ur yemmut ara, netta yemmut di Cewwal, deg wussan-agi n ṣṣabrin, walakin di Remḍan ur iɛeccer ara. Ayɣer ur iɛeccer ara baba-tsen? Si sbiṭer ar wayeḍ, si ṭṭbib ɣer wayeḍ, dayen, iqqar-as kan, ncallah, mi ḥliɣ ad ɛecreɣ. Tewwi-t lmut. Dagi dderya ṣṣalḥin, qbel ad bḍun trika, ilaq ad zzizedgen trika n baba-tsen. Ma yella yiwen, am akka d-nniɣ, yemmut ur yessufeɣ ara leɛcur-is, lwarata-ines, ur d-qqareɣ ara kan arraw-is, lwarata-ines, qbel ad bḍun trika n baba-tsen, ilaq ad tt-zzizedgen, yeɛni ad ssufɣen leɛcur. U dagi daɣ illa uɣbel. Ad tafeḍ lwarata, illa yiwen ak-yini xaṭini, efk-iyi-d la totalité. Baba iḍebber aqerru-s deg uẓekka-is. Maɛ lasaf, nesla awal-agi acḥal iberdan. U teslamt. D awal qerriḥen, d awal qessiḥen. Ma d-iffeɣ yiwen n héritier, lwarit, ak ur ttɛeccireɣ ara rrezq n baba, iḍebber aqerru-s deg uẓekka, di laxert. Beɛḍ lwarata iqqul kan ma nɛeccer ma nzekki. Al-ab iḍebber rasu مع منكر ونكير، مع في الأخير خاطيني. مع الأسف. والأصل أنه يزكى قبل قسمته. لماذا؟ لأنه تعلق بذلك الرزق دين من ديون الله. وربنا قال في القرآن الكريم في سورة النساء: من بعد وصية توصون بها أو دين. وقد قال الصحابة: بدأنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالدين قبل الوصية. واضح. Kkes qbel ṭṭlaba, les dettes, mbeɛd bac ad tizdig trika, mbeɛd ad tt-tebḍum gar-awen. Baba-twen yuḍen, yehlek, di lweqt i ilaq ad iɛeccer, yuḍen si sbiṭer ar wayeḍ, mbeɛd tewwi-t lmut, qbel ad iɛeccer, qbel ad izizdig trika-ines. هذا وجه حزين، ولكن كاين وجه آخر مشرق. Ad tafeḍ yiwen si lwarata as-yini: baba ɛliya. Wellah ar sliɣ-as miraren في قضايا الصلح. As-iniɣ tura lazem tɛecru zzakat, tɛecru rrezq. Llan wigad i k-iqqaren nekkni tura neḥwaǧ, ur nezmir ara, u kada. Ad d-iffeɣ yiwen bḥal wi isellen, ak-yini zzakat ntaɛ baba, d nekk ad tt-issufɣen seg udrim-iw mubacaratan. Ma ca Allah. Rejla, hadi rejla. Tagi d tirrugza. Mačči d ccṭara. خاطر واحد عنده calculatrice هنا. يبدا الحسابات، يقول كي نزكي صافي دراهم ينقصوا. هذه ملاحظات في نفس الوقت رانا نقراو في الفقه، في نفس الوقت ثاني أيضا لابد أن ينفعنا هذا الفقه. Ila wanda ddunit ad tessuffuɣ leɛqel, نسأل الله الهداية لنا جميعا. Beɛd acu d-yenna lmuṣennif? فصل, dagi yebder-d صنفين, yiwen ṣṣenf yenna-yak, وقد ذكرنا حكمه. هذاك التاجر اللي عنده la comptabilité, tout va bien, كلشي مسقم. على بالو، وعلى بالكم كاين تجار à peu près. والله ما على بالو بوالو، à peu près. Même هذون à peu près ذكرهم هنا، سبحان الله. يقول لك ما على باليش. واش قال هو؟ قال: ومدير لا يعرف حول أمواله. ما على بالوش. كي والله ما زريغ. أعطيني l'historique، ما على باليش، ما تشفيض، وش في غيرها. كلشي à peu près. ذكره القاضي، خاطر عبد الوهاب هذا قاضي، صاحب التلقين، كان قاضي، معناه يمارس الفقه، صافي على بالو بفقه الواقع، لذلك ذكرها، قال: ومدير لا يعرف حول أمواله ولا ينضبط، لا ينضبط له كسائر التجار الذين يديرون البيع والشراء، فلا يتحصل لهم حول يعولون عليه. والله ما على بالو كاع ما يناياك شو، أعطانا الحل، يفكا-ياغ tifrat. يناياك أن يكون له شهر من السنة. يعني، إنس أنت خير الشهر اللي حبيت. يلا. الفقه سيدي خليل يسخفف فلاك. ها سيدي خليل يسخفف فلاك. أنسي ديك سيدي خليل من عموم النصوص، إلا دي القرآن والسنة. في القرآن والسنة. مرة أخرى، لا بد أن نفهم حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Inna-d: أن يكون له شهر من السنة. Xtir melmi tebɣiḍ. Yezmer-ak Allah mada bik Remḍan. Yebɣa di Remḍan bac ad yawi lḥasanat aṭas. خير الشهر اللي حبيت من الأشهر القمرية. هاو الحل. Tagi d tifrat-is. وبعدين شو دينا؟ ويقوم ما عنده من العروض ويحسب ما له من دين يرتجيه. Ix nehḍer tura الديون المرجوة السداد. Même ddayn i tettrajuḍ ad d-ikcem. Ṭṭlaba i tettrajuḍ ad d-ikcem من دين يرتجيه. Tura, فيه بعض الأمور، استخدم كان مقدمات. زكاة المقاولات، les entreprises، زكاة الشركات، les sociétés، زكاة المصانع، لوزينات. خاطر din i yella. فبالتالي tigad-agi yakk ad tent-nesqerdec di dders i d-iteddun, ma irad Rebbi. Ma yeggra-yaɣ-d lweqt, ad nkemmel زكاة الماشية، يعني lmal, abeqri, يعني d-iniɣ aɣelmi neɣ lmal, akked ubeqri, akked welɣem neɣ الإبل, ileɣman, fi tigi kun nehḍer fell-as, ma ulac ad nrekkez ɣef leɛcur, lluzinat, ccarikat, les entreprises, yakk lumuṛ-agi, إن شاء الله تعالى. Tella yiwet مسألة أختم بها. الإمام مالك خالف فيها الجمهور، جمهور الفقهاء. ركزوا معي. Ad d-fkeɣ mital, amedya. شخص بدا التجارة، yefteḥ taḥanut, asmi tt-yefteḥ, sselɛa-nni ur yesɛi ara nniṣab, walakin yesɛa nniya ad ixdem ttijara. Aseggas akk ixeddem. Aggur amezwaru, wis sin, tlata, rebɛa, xemsa, walu. Ur yewwiḍ ara akk nniṣab. Almi qrib ad izzi useggas, a lxir a rrbeḥ. A Rebbi yefteḥ-d fell-as, yerbeḥ, yerbeḥ, xaṭer rrbeḥ-agi d Rebbi, d Rebbi d rrezzaq. Kecmen-t-id, Allah ibarek, rrbeḥ d ameqqran. Si ttjara-nni, ha? Tura dagi ssual, هل ترى ad iɛeccer, ad izekki neɣ ur yettzekki ara? الربح-nni الذي بلغ النصاب وتجاوزه. يعني، هل يزكي أم لا يزكي؟ الإمام مالك ifka-d قاعدة، yenna-d: حول الربح تابع لأصله. الربح تابع لأصله. Laṣel-ines yebda s ras lmal d amecṭuḥ, walakin بنية التجارة. Ur nhedder ɣef les fonctionnaires, xaṭi. Win yenwa ad ixdem ttijara. U ttijara deg-s lbaraka tameqqrant. U daɣ ttujjar, i d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: التاجر الأمين، الصدوق الأمين, yesɛa lgarad ɛlay, ad yili مع النبيين والصديقين والشهداء. Meɛna aṭas n laḥadit i d-yusan di ttijara, ama d laḥadit yettḥeffizen f ayen ilhan, ttijara, di tezdeg, di kada, الصفا والابتعاد عن الغرر والربا والغش والتدليس وإلى آخره. Am akken daɣ llant laḥadit اللي راهي تخوف، كحديث النبي عليه الصلاة والسلام: الجالب مرزوق والمحتكر ملعون. Tujjar-nni ad xedmen lmuḍar, isem-is الاحتكار. Ad aɣen sselɛa, ad tt-ffren akked anda tt-ffren, mbeɛd ad rjun akka mudda, une période, ad tuɣal ɣlayet. يتحقق عنصر الندرة في علم الاقتصاد، الندرة. بعد ذلك يتحكمون في الأسعار. Ad ssufɣen sselɛa-nni ɣlayet. Tikwal tettwalim, ad tili sselɛa teswa 7000, tikwal mi ad teqqim ulac, ulac, mi d-teffeɣ, ad tuɣal 60000. D acu yeḍran? Yeḍra uxeṣṣar. Meɛna d acu yellan? U netta tacerɛit-nneɣ ad d-teqqar, ttijara eǧǧ-itt ad telḥu am aman di terga. Nnbi عليه الصلاة والسلام, imi as-ḍelben ttesɛir, وإن كان هذا موضوع deg-s تفاصيل كثيرة, yenna-yas: الله هو المسعر. Yella قانون العرض والطلب. قانون العرض والطلب. عادي. Ila lxir, lxir, nneɛma tella, irden, timẓin, zzit. Ad tuɣal ad terxis. Imi yella ulac, ulac. Ad tuɣal ad teɣlay. المهم نترك السوق تضبطه ضوابطه. لا نتدخل نحن مع سبق الإصرار والترصد من أجل إحداث الإرباك، من الاضطراب في السوق، من بعد يختل السوق. Wagi موضوع daɣ مهم. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Ad uɣaleɣ alma d lmital-agi d-bdiɣ akka. Ttaǧer-nni yebda s nniya n ttjara, ur yessaweḍ ara nniṣab. Almi qrib ad d-yas useggas, yewweḍ-d waggur-nni-ines, ikcem-it-id rrbeḥ. Limam Malik yenna-ak يزكي. Ayɣer يزكي? Netta yesɛa qaɛida, isem-is الربح تابع لأصله. تابع لأصله. يزكى. خلافا لجمهور الفقهاء. جمهور الفقهاء qqaren: لا زكاة في مال حتى يحول عليه الحول. Meɛna جمهور الفقهاء qqaren rribḥ-nni i yerbeḥ ttaǧer-nni ur t-ittɛeccir ara, xaṭer yewweḍ kan nniṣab, alamma d-izzi fell-as useggas. Tzemreḍ ad d-tiniḍ جمهور الفقهاء, جمهور الفقهاء sɛan lḥeqq. والإمام مالك iwala نقطتين, الوقت يضيق وما d-fkeɣ aṭas n temsal. النقطة الأولى باختصار, ak-iqqar a win akken tenwiḍ ttjara, ad ibarek Rebbi di ttjara-inek, am akka k-iniɣ serreḥ Rebbi ad iserreḥ. Serreḥ Rebbi ad iserreḥ. Ddalil, ur tesɛiḍ ara nniṣab, yewweḍ-d lweqt-nni, Rebbi yefka-ak-d rrbeḥ. Ssufeɣ. Ssufeɣ zzakat. Tis snat, ur tettu ara belli lfaqir yelha-yas i lfaqir. أحوط للمزكي للتاجر وأصلح وأنفع للفقير. Tagi d taggara, ar timlilit, ncallah. Ǧǧiɣ-awen talwit, sslam Rebbi fell-awen.